Magunsa man ang mga katigayunan, kung mawala ka sa akong kiliran. Magunsa man ang kaanyag ng kalibutan, kung ikaw, Diyos, di ko makauban. Labaw sa tangang butang, ikinahanglan ka, di ko igabaylo ang presensya mo. Labaw sa tangang butang, ihigugma ka, na ikaw, Ginoo, ang kinabuhi ko. Ikaw lang ang kalibay ko, ikaw lang ang kalibay ko, Diyos. Oh Diyos, kalinaw ko sa kanunay, kadangpan ko sa kanunay, oh Diyos. Oh Diyos, labaw sa tanang butang, ikinahanglan ka, di ko igabaylo ang presensya mo. Labaw sa tanang butang, igugma ka, na ikaw, Ginoo, ang kinabuhi ko. Manindot ba? Atong ampuan ang puang atong mga ikalapulog, mga halag Ginoong Dios nga labing kamaanan. Dios nga tag-iyas na ng butang. Ginoong Dios, kami nasayon, Lord, ikaw ang naggunit sa susi sa tanang mga milagro, pabor, grasya, panalangin sa among mga kinabuhi, Ginoong Dios. Lord Jesus, nakita nimo ang kasing-kasing o hunahuna sa matag usa nga naghatag sa ilang kabulog halad, Ginoong Dios. Lord, mayo akong mga pag-ampo, i-bless sila financially, Lord. Lord, dili ka bakakon nga Dios sa imong mga sahad. I decree and declare nga gukton mo silang mga pabor sa ilang mga amo, Ginoo, sa tanang mga trabahante o gahan. Mga kauban sa trabaho, maayong relasyon, Ginoong Dios. I pray, Lord God, sa tanang income sa mga nagnegosyo, Lord. Ikaw, Ginoo, mahimo o mga clients, Ginoong Lord. Wala to o mga dinagkong panalangin, whatever businesses na naa sila, Lord. You make their stores visible sa mga buyers, Ginoo. Nga daghang mga halin, Ginoo, income nga mag-uros-uros, Ginoong Dios, aron makabalik na po sila hatag sunod Domingo sa ilang ikinapulong mga halad, O God. Lord, I even cancel, Ginoo, ang mga sakit, Ginoo, nga matakboy sa ilang mga lawas, nga di na sila makatrabaho, God. Ako ka nang ginitan, gibuak sa pangalan ni mo, Lord. In Jesus' name, all sicknesses broken, Ginoo, nga di na sila makatrabaho, Ginoo Dios. Lord, salamat.